Minister, akinan bo tin di defende un causa, un causa pa loke mester bisa tin di haber cu un problema grandi aki na Aruba, e problema di suciedad. Bo mes, como ta experiencia esaki? Sí, for di mainta nos ta den Parlamento di Aruba, reunion publico, encuentro publico number 19 pa atende un topico sumamente importante. E un di preguntanan cu a surgi dilanti di con Minister di Turismo ta den sala di Parlamento pa defende un proyecto cu yama Zona di Desperdicio, unda cu a haci posibel cu nos comunidad gratis, di manera gratuito, por deshaci di nan desperdicio. Manera nos a indica caba, na Aruba 80% di nos economia ta depende di turismo. Un di e factornan cu ta haci nos destinacion Aruba uno sumamente atractivo ta e aspecto di limpieza. Nos a mira cu desde 2023, ora cu a cera e dump sin un alternativa, sin propone un solucion na nos comunidad unda cu nan por bay deshaci di nan desperdicio, nos a mira cu e sushi a acumula den cada skina di nos pais. Y na momento cu e sushi acumula, nos tin un problema di desperdicio, pasobra esaki a eleva bira un problema nacional. Y di nos banda, ora cu ta bira un problema nacional, nos tin un problematica cu desperdicio, naturalmente e ta bay afecta turismo di Aruba. For di e parti di angulo cu turismo mester inverti den calidad di bida di hende, den eleva e producto, nos a sostene e proyecto aki di zona di desperdicio, cu nos por bisa cu ta un prome paso pa soluciona e problematica aki. Haci nada no ta un opcion. Si mi por scucha oposicion awe, fraccion di PPA y fraccion di MEP a trece padilanti cu nan ta desacredita, desbarata e proyecto di zona di desperdicio, hopi di nan a cuestiona esaki, y esaki ta algo cu ami personalmente no ta comprende, pasobra como representante di pueblo sinta den un Parlamento di Aruba, cu bo ta mirando fondonan publico, fondo di pueblo, cu ta bay bek pa pueblo, comporta cu un miembro di Parlamento ta bin para akinan, supuestamente representa comunidad di Aruba, y cuestiona un proyecto cu netamente ta pa yuda nos ciudadanonan, nos hendenan. Y den e cuadro aki, pa nos, for di angulo di turismo, nos a argumenta cu ta parti di producto. Nos ta ofrece un mercadeo, nos ta ofrece un producto limpi y nos tin cu crea tambe facilidadnan unda cu nos comunidad facilmente por deshaci di nan desperdicio. Si nos a revisa e ultimo documentonan, entre 3000 cu 4000 pick-up e ultimo luna aki so a haci uso di e facilidad. Mas di 600 ton di sushi a wordo deshaci na e facilidad di zona di desperdicio, cu nos por bisa cu comunidad ta contento cu e proyecto aki. Aruba ta mas limpi. Mas cu claro, aspecto di concientisacion mester bay un rol sumamente importante, pasobra nos tin cu cuida nos calidad di nos producto, nos tin cu mantene limpi, nos tin cu mantene agradabel pa nos mes, pero tambe pa bishitantenan cu ta bin bishita nos, y nos tin cu bisa cu e esfuerzo di mantene nos producto limpi, esaki no ta nada nobo pa Minister di Turismo, ni tampoco Autoridad di Turismo, pasobra limpieza di nos beachnan ta bou di Minister di Turismo conhuntamente cu Autoridad di Turismo. Nos tin ploegennan, nos tin gruponan specificamente, 11 grupo bou di e fondonan di TPF cu ta encarga pa haci zonanan turistico limpi tur dia. Bo tin bari di sushinan cu ta wordo coloca cu fondonan di TPF, pero tambe cu fondonan di ATA. Kemende esfuerzo pa mantene bo producto limpi, pa mantene Aruba limpi, no ta algo cu ta nobo pa Minister di Turismo, y anos simplemente a intensiva locual cu ta canalisa fondonan di turismo mester bay bek pa proyectonan cu ta brinda un solucion pa nos comunidad pa un problematica cu hopi tempo no haya atencion.